Karantün gana düşkön uvağı Halka kartodoy alpakın gayrılgız bolu ve kuladı Burkurabay tam muğumdu bulbuldun tili buldu Hıysı pırgılıp alamdı kırgızdın gana tuzu jığıldı Armanga salıp elimdin hakikat tuzu jığıldı Kaza kırgızdın akını kan kakşatıp el jurtum gayrılbay ketip jatırı Halıstığı jok dünyü Karatıp turup al ketti karadan aktın bölgöndöy Jetobulas halkыңыз Jetim kaldık jalpыбыз Жеңи жок кайраң өлгөндөй Tomsorboy kırgız kaygıda Arman toktogul kayraң өлгөндөй Tunuğu gana kettin Yıldızdın Tulparı gana ketdi kırgızdın Jarıgın öçtü yıldızdın Jakşısı kettin kırgızdın Elmirbeginen ayrılıp Engirep turgan el jetim Jaş toktoboy agılıp jaşkarısın teң jetim Şa ustatынан ayrılıp şakirtiңiz men jetim Önürdün tuğsun Elmirbek Arman ölbey turganı bolsoçu Kösömünün ölgönün kırgız görбей turgan bolsoçu Kakşasam muңдуң ırçıgat Kardıgıp kana dobuşy çıgat Artыңda kalgan ul kızın Ağılgan jaşka tumçıgat Kabulanından ayrılıp Kalın kırgız eliңiz Kalıştı bozdoğu burkurap Özüңüz aytıp ketkendey Amanat eken uşul can ajaldan gana kimder kutulgan Ey arman düýnöň uş eken Ahırı geter a düýnöň adamdın barıň kuş eken Elmirim ustat kaydasız Ekinci gana gelbes jaydasız Iramatılık degen atty garıp turguzoň aylasız Hoş emin duldulum Hoş emin uluň ustatım bulbulum bulbulum Ustatım ganan uluň Elmirbek Uçkıyırsız talantın akiyan eleň melmildep Erinbey emgek jasadyň elim üçün geldim dep Antalap takır barbapsın ataktan sıylık o bergin dep Elirip tur çocumuşka elim gana menen ermin dep Esilim koş bolgan teyin el jurtuňa aytat tübelüge ay çirkin Elmirbek gana menen elmin dep Geri sarı tartıp görünöt keremet jazdın jamalı Kaptap gelgen itilan kalkıma saldın he sananı Kaygını kaygı güçötüp
Қаран түн біздің сабады, жүлінді жұлқып шумқа бар жүрекке салдың жараны. Ақ таңдай улдан айрылып алато киді қараны. Ай көлдің ерчіп бірердіна, бізден алыста парат қараның. Қырғызды ғана сүйгене улелең, шындыққа ғана күйген нұр елең. Талимин алам дегенге түнөгелең тур елең. Жаң еле еми башталған жаннаттан шыққан ыр елең. Қиырсыз чексіз аламдың ұстатым қырғызға берген сый елең. Асылы елең адамдың жақыны елең аламдың. Тоғыз қырду бір сұрду тоқтоғыл елең замандың. Қырғызға қызмат қылуға ұстатым қылымдан жалғыз жаралдың. Шамиян дүйнө жийбадың шакирттер елең жийғандың. Алыстан келген қырғыз деп, ахам деп мені сыйладың. Асылым ұстат сен елең атала барқан қылғаным. Телміртіп мендей байқұшты, ай арман ай теңір томғана ерте қирадың. Манасту елдің баг елең, маңқұрттарға дар елең. Түптү түркің елінен түріліп атқан таң елең. Қайрымсыз екен шумажал, ұстат қалығылдай бар елең. Уққандың мұңын қозғоғын, ұл қызынған тете боздоғын. Шағына сынған чынардың шакирттерің оқшоғын. Қайран елің ған етер, қалыңдап шорың тоздоғын. Ұстатым ұлу ерелең, ұлыттың бағын қоздоғын. Ушундай ұлу адамға теңірген налат кім айтата. Ай арманден солық қана берсең тозбоған. Көк жалыңдың еліне көксөгөніңе таң болды. Көдөй түнді жарытқан көдөнің жарық шам болды. Көсөмсүнгөн чоңдордың көксөгөнү мал болды. Ар элдин көшүн эрчиген ак бейил элиң маң болды. Биримдик кетип Кыргызстан баш башынан кам болды. Таш сүзгүр ажал устатка дагы 5 жыл бергенде, эй армандан кыр жол гана кылмак тар жолдуң. Каралуу болду асылың, азалуу болду жакының. Кыямат түштү башыма, курчуттуң элем жашыдым. Алыстан келип корголоп, сен элең атамдай туткан асылым. Үйлөнүп жазгы булбулдай гүлүңдүң издеп кеттиң би. Кулпурган сүйүү багына кубулжуп сайрап жеттиң би. Каймагың эй таттуу кара жера, ой арман калтырбай айткан экен эч кимдин.
Өлөрдүн өштү айчыгы өзүңдө кетти байсыры. Улуттун наркын коргойт деп уңгу кылабыз кайсыны. Кылымдык уулуң жаш кетти, арман айгыр кызым багың тайкыбы. Улутка уулдар күйсөчү, улутун сиздей сүйсөчү. Көдөнү көңдөй төрөлөр көсөмдүк жолдо жүрсөчү. Езилип иштебел үчүн эл күлсө кошо күлсөчү. Манастын улуу максатын мээлерине түйсөчү. Эл дегенди калкалап аёну тагдыр билсечи. Асылдың елден бөлгөн чоң ай арман ажалга гана ажап тийсечиң. 90'ды жашап устатым, тоздурбай кеттиң чепкениң. Серкедей баштап элиңди 80'ден ашып кеттедиң. Жергелүү элиң кубантып 70'ке да жетпедиң. Эл сүйгөн кымбат өмүрдөн 50'ге гана жетпей четтедиң. Кырында элең кырыктың кыямат күндү беттедиң. Азаптан какшап буркурайт Асылбек Акмат бектениң. Тойбогон ажалган тейин толук элге да ким жаят. Эми токтогулдум мектебин. Чындыктын гана тилиңе кесилди, акыйкат гана көзү тешилди. Эскерчү элең бакайдай эссиздер кылса кесирди. Келечекке жумшадың кемеңгер акыл эсиңди. Соротчу элеңир менен сыздаган жетим жесирди. Улуттук байлык деп билем уюткан алтын сөзүңдү. Тунартыган тем шумажал туйгунун арман көзүңдү. Кыргыздан чыгып ким баштайт кылымды улуу көчүңдөй. Акылын айтып ким коштойт артыңда биздей жетимди. Береним ой кошмолар канжога, ой Кудай бейиштик гана кылсын өзүңдүн. Taşıp köp oldum. Kükürsüz kana kuyup ört boldum. Különgön kanat kayrılıp tümden tayıp bök kondum. Kaygımın taşıp köp oldum. Kabilet kuyup ört boldum. Kabarın uğup bulbulum, kabırgama sınıp bök boldum. Jorgon gelen takır jelbegen, jolda namızda berbegen. Atağın öçpöy aytılıp, ardayın jaşayt el menen. Ақтаңда елең елдеген, айтышып қанаң ақын жеңбеген. Амандашпай қаларым ақылыма келбеген.
Ak bulbulum özüңdün akıret berdik argasında Артыңдаңа кыргыз делменен Толгодон гана жанды да Sorup kana kaldı konuşum Толук элге жаңырбай токтолду му камды добушум Буродон калды комузум буркурап ана ыйлайт конушум Тилене биз Кудайдан ыйманың сак саламат болушун Кыркка жашың чыкканча кырсык чалып жыкканча кыргызга кылдың де кызматты Кыргыз казак элинен кыйла бира күттүң урматты Кең кенес көпкөн неменин бирине бербей Кудайым Эмнеге булбулга бердиң де бул дартты Үй билесиң эл эмес бул күнү бүт кыргызды куратты Эй бүт кыргызды ыйлатты Бүттүрбөк келген бул ажалла ушу булбулдуна тилин кыйраттың Бети жок дүйнө бети жок бейитке кыйган асылды Устатсыз чыгып ушул күн устатсыз таңын атырды Шам өчүп бүгүн кыргыздын шумкарын турдан качырды Күйүткө салып эсилдим күйгүмдөп батып жашынды Улутум деген улугум улутум кимгеңе таштадың Кудайдын ичи тар белде кучагы кең жалганга кутманым неге батпадың Элим деген несилим элиңди кимгең таштадың Элим деп эми ким күйөт оруну кенен жалгангаң олуям неге батпадың Өзүңсүз калган журт жетим өнөр да жетим ыр жетим Булугуп эми сайрачуң ошо булбулдар айткан сыр жетим Ыйыгым пирим жайдарым жүрөгүмдөгүң байрагым Жүлүнүм сыздайт аттиң ай жүз көрүшү эми жок эй устатым 100 жылдан өчпөс арманым 100 көрүшү эми жок устатым 100 жылдан өчпөс арманым Устатым канаң улуң Элмирбек учкы
Kıyırsız talantın akiyan elin o melmildep Yerim emgek casadın elim üçün iyi geldim dep Antalap takır var babsın ataktan sıylık o bergin dep Elirip tur çocuğumuşka elim kana menen ermin dep Esilim koş bolgan teyin el jurtun aytat tübelüge ay çirkin elmirbek kana menen elmin dep Geri sarı tartıp görünöt keremet yazdım camalı Kaptap gelgen itilan kalkıma saldın he sananı Kaygını kaygı güç ötüp karan tün bizdin he sabadı Jülündü julkup şum kabar jürökö saldın he jaranı Aktangday uldan ayrılıp alato giydi karanı Ay köldüne erçip bir erdina bizden alısta parat karanım Kırgızdı gana süygöne Çındıka gana güygön nur elin Talimin alam degenge tünö gelen tur elin Can ele yemi baştalgan cannattan çıkkan elin Kıyırsız çeksiz alamdın Ustatım Kırgızga bergen sıyelin Asılı elin adamdın, jakını elin alamdın Toğuz kırdu bir surdu toktogul elin zamandın Kırgızga kızmat kılıga ustatım kılımdan жалгыз jaraldın Şamiyan dine civadın şakirtler elin o cigandın Alıstan gelgen Kırgız dep, aham dep beni sıyladın Asılım ustat sen elin atala varkan kılganım Telmirtip mendey baykuşta Ay arman ay tengir tomgana erte kıyradın Manastu eldim bak eleng mankurtlarga dar eleng Tüptü Türk'ün elinin türülüp atkan tan eleng Kayrımsız eken şu macal Ustat kalıgılday var eleng Ukkandın muğun gozgogon Ul kızıngan tete bozdogon Şağına sıngan çınardın şakirtlerin okşoğun Kayran elin kan eter kalındap şorun o tozdoğun Ustatım ulu yerelen uluttum bağın gozdoğun Uşunday ulu adamga tengirgene nalat kim aytata Ay armanden soluk kana versen toz boğan Gök çalındın eline gök sögönüne tang boldu Gödöy tündü jarıtkan gödönün jarık şam boldu Gösön süngön çoңдордун көксөгөнү mal boldu Har elдин көсүн эрчиген ак бейл элиң маң болду
Birimdik ketip Kırgızstan baş başından o kan boldu. Taş süzgür ajal ustatka dagı 5 yıl bergende, hey armandan kır jol gana kılmak tar joldum. Karalı boldu asılın, azalı boldu jakının. Kıyamat düştü başıma, kurçuttun elem jaşıdın. Alıstan gelip korgolup seneleň atamday tutkan nasılım. Büyülönüp жазgı bulbulday gülüңdüň izdep kettiň bi. Kulpurgan süyü bagına kuvuljup sayrap jettiň bi. Kaymagın ey tattu kara jera, ey arman kaltırбай aýtkana eken hiç kimdiň. Önördün öştü ayçığı, özüңde gitti baysırı. Uluttun narkın korgoyt dep uңgu kılabız kaysyny. Kılımdı kulun jaş ketdi, arman aygır kızım bagın tayqıbı. Ulutka uldar güýsöçü, ulutun sizdey süýsöçü. Gödönü göңдөй töreler gösöndük jolda jürsöçü. Ezilip iştevel üçün el gülse koşo gülsöçü. Manastın ulu maksatın melerine tüysöçü. El degendi kalkalap ayonu tagdyr bilseçi. Asıldın ey elden bölgön çöňay, ay arman ajalga ganaň ajap tiyseçiň. 90'dy jaşap ustatım, tozdurбай kettiň çepkeniň. Serkedey başta belingdi, 80'den aşıp get dediň. Jergeli elin kuvantıp 70'ke da jetpediň. El süýgen kımbat ömürden, elüge gana jetpey jet dediň. Kırımda eleň kırıktın, kıyamat gündü bet dediň. Azaptan kakşap burkurayt, Asılbek Akmat bekteniň. Toy boğun ajalgan teyin, toluk elge da kim jayat. Ay emi toktoguldum mektebin. Çındıktın gana tiliňe kesildi, hakikat gana gözü teşildi. Eskerçü eleň bakayday essizler kılsa kesirdi. Geleceke jumşadyň kemenger akıl esingdi. Sorotçu eleňir menen sızdagan yetim jesirdi. Uluttuk baylık dep bilem, uyutkan altın sözüңdü. Tunarttıgan tem şumajal tuygunun arman gözüңdü. Kırgızdan çıkıp kim baştayt kılımdı ulu göçüңдөй. Akılın aytıp kim koştoyt artыңda bizdey jetimdi. Berenim ey koşmalar gamjoga, ay Huday beyiştik kana kılsın özüңdün.